Tal êlâo mnuih ƀuôn sang duah boh hră phŭn Cổng dịch vụ công Bộ Công an. Leh anăn mnuih ƀuôn sang gơ̆ mphŭn mŭt, ti ƀô̆ rup mphŭn mŭt, mnuih ƀuôn sang ruah hră mơar brei dơ̆ng mơ̆ng anôk ngă hră mơar kơ mnuih ƀuôn sang ala čar pô. Leh anăn mnuih ƀuôn sang gơ̆ tlâo gru ti kiêng hnuă ƀô̆ rup leh anăn gơ̆ nộp hră mơar trưk tuêñ leh anăn mnuih ƀuôn sang ruah mrô đăng ký quản lý cư trú leh anăn lŏ duah ruah thông báo lưu trú leh anăn gơ̆ nộp hră mơar. Leh anăn mnuih ƀuôn sang ruah anôk bruă ngă jing anôk hưn ngă anôk dôk mâo tlâo gưl alŭ ƀuôn hgŭm să kdriêk čar kdriêk čar ƀuôn prŏng. Leh anăn čih anôk khăng dôk amâodah anôk dôk êjai amâodah anôk mkăn mơ̆ng pô hưn thâo mtruh klei mâo tlâo gưl alŭ ƀuôn hgŭm să kdriêk čar kdriêk čar ƀuôn prŏng leh anăn anôk klă sĭt. Mnuih ƀuôn sang ruah klei anôk dôk êjai, sang dôk kơ hđeh hriăm hră gưl prŏng, anôk pioh čhưn dhĭng. Ruah anôk dôk êjai. Čih mtruh klei pô hưn mthâo anôk dôk bi kñă. Tơdah mâo pô hưn mthâo jing pô dôk êlan bhiăn hlŏng čih brei mtruh klei leh anăn čih ênŭm mtruh klei gơ̆ kru djă pioh. Leh anăn gơ̆ kâo ƀuăn rơ̆ng ti anăp klei bhiăn knŭk kna mơ̆ng klei kâo hưn ti dlông. Knha tuč mnuih ƀuôn sang čih leh anăn nộp hră mơar, čiăng nộp hră mơar.